Diolch yn fawr iawn I chi am ymuno. Pnawn da bawb a chroeso I sesiynau adolygu Carlam Cymru. Heddiw, byddwn ni yn canolbwyntio ar hanes blwyddyn 2010 a fi, Rita Bevan o Fro Edern, bydd yn cyflwyno y sesiwn. Bydd y sesiwn yn para am tua 45 munud a lle bydda I yn cyflwyno cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ag ateb a fe wnawn ni'n gorau I ateb eich cwestiynau. Fe welwch chi bod dolen yn yr adran cwestiwn ac ateb. Os ydych chi'n hapus I adlu'ch enw a'ch cyfeiriad e-bost, byddwn ni wrth ein bodd yn cadw mewn cysylltiad â chi mwyn anfon gwybodaeth atoch am unrhyw ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Gallwch glicio ar y ddolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Heddiw, bydd y sesiwn yn cael ei recordio a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei roi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr a ymlaen â ni at y sesiwn. Blwyddyn 2010. Felly ni'n mynd I ganolbwyntio heddi ar y bandiau. Gobeithio bod hwn yn mynd I lwytho yn y man. A dyma fe. Gret. Ni'n mynd I fod yn canolbwyntio ar y bandiau. Ni'n mynd I fod yn dechrau fel nath ni tro ddiwetha gyda cwynion fi'n derbyn o fy nisgyblion pan mi fi yn rhoi traethodau nôl atyn nhw. Ond fi wedi cyfeirio at y cysyniad allweddol. Mae loads o ffeithiau gyda fi'n ateb fi. Mae 'da fi loads o ffactorau eraill. Maen nhw dal falle ddim yn cyrraedd band 4 os nad band 5. A dyma y resymau. Dyma be ni'n mynd I mireinio. Mae'n chwefror nawr. Nawr yn amser da I ddechrau cyfnod adolygu. Felly mae digon o amser I sicrhau bod ni'n cael y mynediad at y bandiau uwch sy'n rhoi y graddau uwch I ni. Felly, dyn ni ddim yn eisiau aros I ffwrdd o'r ochr mecanyddol pan ni'n mynd ati ateb y cwestiynau traethawd sy'n ymddangos yn uned 3 ac yn uned 4. Ond hefyd mae yna pethau pwysig sy'n rhaid I ni gynnwys. Mae yna rhywbeth o ticklist mwyn gwneud siŵr bod ni yn cael mynediad at y bandiau. Byddai yn rhannu gyda chi sut ydw I yn marcio gwaith fy nisgyblion ni. Fi wedi aralleirio gwaith cybac I wneud yn fwy ddealladwy. So byddai yn rhannu hwnna gyda chi a fi'n hapus iawn I rhannu ddogfen cyfan gyda chi ar wefan Carlam Cymru os ydych chi yn dymuno. Felly, wrth gwrs, mae rhaid ni ddechrau gyda cyflwyniad. Mae rhaid ni gyflwyno yr cwestiwn i'r arholwr. Mae rhaid ni ddangos bod ni wedi adolygu bod ni'n deall cyd-destun hanesyddol. Fel I chi'n gwybod haneswyr, dyw hanes ddim yn dechrau os ni'n edrych ar mae'r anhelaeth o ddisgyblion astudio canrif yn Americanwyr. Os ni'n edrych ar Pearl Harbor, dyw e ddim yn dechrau ar y 7fed o Ragfyr yn union y foment nath Japan ymosod ar Pearl Harbor. Mae yna gyd-destun, mae yna pethau sydd wedi digwydd o amgylch y digwyddiad hynny, neu sydd wedi arwain I fyny at y digwyddiad hynny, sydd yn holl bwysig o ran ein dealltwriaeth ni o'r digwyddiad. Felly mae rhaid ni ddangos cyd-destun, byddwn ni'n edrych yn y man ar faint o gyd-destun sydd angen I ni drafod, achos wrth gwrs fe allwch chi sgwennu tudalennau ar cyd-destun I wir ddangos faint o adlu chi'n wneud, ond dim ond hyn a hyn o farciau chi'n mynd I ennill o'r cyflwyniad, felly chi'n gwastraffu amser drwy roi'r narratif yna'n ormodol. Ac wedyn, mae hwn yn gyngor diweddar gan cybac yn y cwrs mis Hydref. Mae nhw eisiau gweld chi'n ateb y cwestiwn. Mae nhw eisiau chi weid yn syth bin yn y cyflwyniad, oedd yn rhywbeth o'n i'n argymell efallai blwyddyn diwetha, ond mae'n rhywbeth yn bendant iawn mae cybac wedi dweud. Mae nhw eisiau ni ateb y cwestiwn, dweud dyma fi'n meddwl oedd y peth mwyaf dylanwadol neu mwyaf arwydd y cael yn syth bin yn y cyflwyniad. Wedyn mae angen chi mynd ymlaen I sôn am y mater dan sylw. Nawr, gewch chi weld enghraifft o hwn yn y cyflwyniad heddiw. Mae disgyblion weithiau yn anghofio am y mater dan sylw. Falle os maen nhw'n edrych ai Pearl Harbor oedd trobwynt mwyaf yn polisi dramor yr UDA rhwng yn y 40au dwedwch. A maen nhw'n darllen fel beth oedd yr arwyddocad mwyaf, neu beth oedd y trobwynt mwyaf ym polisi tramor yr UDA yn y 40au. Nid yna beth mae'n gofyn. Mae'n gofyn ai Pearl Harbor oedd y peth mwyaf, neu'r trobwynt mwyaf, neu'r peth mwyaf chwyldroadol. A dyna di sylfaen i'n cwestiwn ni. So mae rhaid I ni sôn am Pearl Harbor, a mae disgyblion weithiau yn allan anwybyddu hynny, neu maen nhw'n newid y cwestiwn, a ni weld enghraifft o rywun yn gwneud hwn yn dda iawn, ond ddim yn ateb y cwestiwn yn y man. So mae rhaid I chi drafod y mater dan sylw yng nghyd-destun y cysyniad allweddol. Ai Pearl Harbor oedd y trobwynt mwyaf, mae eisiau chi I draddodi hynny. Nawr, dos dim angen I chi I gytuno gyda'r cwestiwn o bell ffordd, mae croeso chi wedi na dim o gwbl yr prif peth oedd diwedd y rhyfel neu bomio atomig, mae croeso chi angytuno yn bendant, ond mae rhaid trafod y mater dan sylw os ych chi'n cytuno gyda'r cwestiwn neu beidio.
Wedyn mae angen i ddod mewn y ffactorau eraill. Mae'n rhaid i drafod ffactorau eraill, okay? Mae'n rhaid i ddweud, so, oedd pêl haben hynod chwyldroadol neu hynod arwydd y cael, oedd hefyd hyn yn bwysig, oedd hefyd hyn. Ond mae rhaid i ni roi hyn yn cysynu, yng nghyd-destun y cysyniad allweddol. Dyw e ddim yn ddigon da i jyst rhoi narratif. Okay? Mae disgybl yn blwyddyn 9 fi yn gallu rhoi narratif o ddigwyddiad. Chi ym mlwyddyn 13, mae angen i chi drafod y ffactorau yma yng nghyd-destun y cysyniad allweddol. Yn amlwg dy mewn â ffeithiau a gwybodaeth i gefnogi hynny, ond y ffocws ydy'r cysyniad allweddol. Nawr fi'n dweud hwn tro o tro, nath y athro hanes i ddysgu hynny fi, a mae athro hanes fi nawr yn sgwennu, fi'n credu rhai o'r papurau lefel A. Nath e wastad dweud fi, mae rhaid chi roi'r cysyniad allweddol yn eich llaw chi. Okay, mae'n sôn am rhywbeth bach yn hirt, ond os ych chi gyda'r gair dylanwadol ar eich llaw, y ffordd i chi'n sgwennu, fyddwch chi'n gweld y gair dylanwadol, mae'n cadw chi ar trac fel petai. Okay, mae'n cadw chi fynd off lawr y llwybr o narratif a jyst cyflwyno pob un ffaith ych chi'n gwybod yn cyfnod penodol. Mae'n cadw yr cysyniad allweddol yn sylfaen i'ch ateb chi. A mae hwnna yn ffordd da o sicrhau bod ni'n cael mynediad i'r bandiau uwch. Ac wedyn mae'n rhoi pwysau mesur yn erbyn y mater dan sylw. A sy'n dweud, dyma ydy her mwyaf blwyddyn 13, ydy pwysau mesur yn erbyn y mater dan sylw. Unwaith eto, newn ni weld enghreifftiau yn y cyflwyniad yma o ddisgyblion yn pwysau mesur yn eitha naturiol ac mewn ffordd holistaidd. Mae'n rhaid o'r i gasgliad cryf, a dyma dadlu fi'n cael gyda fy nisgyblion yn aml iawn, fi wedi gwneud traethau amazing, fi wedi gwneud cyflwyniad amazing, fi wedi sôn am y mater dan sylw, fi wedi trafod llwyth o ffactorau eraill, ond dwyt ti ddim wedi dod i gasgliad cryf. A mae'n dweud, pan welwch chi'r cynllun ateb, mae'n dweud yn glir iawn bod angen dod i casgliad cryf argyhoeddiadol os chi'n anelu at band 5, okay, i gyd fynd gyda gweddill y traethawd. Hynny yw, bod chi ddim yn dweud yn y cyflwyniad, Pearl Harbor oedd y peth mwyaf arwydd y cael, oedd y trobwynt mwyaf, ac erbyn y casgliad, bod chi'n meddwl, wel, mewn gwirionedd, y bomiau atomig oedd y peth mwyaf arwydd y cael yn y 40au. Chi'n methu newid eich meddwl chi yn ystod y traethawd. Dyw hwnna ddim yn traethawd cyflawn, a dyna ni'n anelu ati. Felly, dyma enghraifft i chi. I ddechrau gyda'r cyflwyniad, achos fel o'n i'n sôn, weithiau mae pobl yn clusnodi gormod o amser, weithiau mae pobl ddim yn llwyddo gyda'r cyflwyniad. A fi ddim eisiau chi boeni am y cyflwyniad. Okay, mae angen i'r cyflwyniad bod yn eitha, mae angen fi drafod hwn, mae angen fi drafod hwn, a mae angen fi ateb y cwestiwn. Dyna'n syml. Bron iawn, mae hwn yn gallu bod bach yn fecanyddol, so mae angen i chi wneud hyn a'r llall. Pidwch poeni am y cyflwyniad, achos mae'r marciau yng nghorff y traethawd. Mae'r disgybl yma, Eisenhower oedd yr arlywydd mwyaf arwydd y cael, pwysig arwydd y cael yn arwain y polisi tramor rhwng 1890 a 1990. Felly yn amlwg cwestiwn adran B yw hwn. Sut ydw i'n gwybod hyn? Wel, wrth gwrs, mae'r cyfnod hanesyddol yn un eang fan hyn, mae 100 mlynedd fan hyn yn does. Petai'n cyfnod hanesyddol byrrach, fyswn ni'n amlwg yn gallu dweud bod e'n gwestiwn adran A. Cofiwch ym mlwyddyn 13, yn enwedig yn 13, chi'n cael dewis o 2 gwestiwn yn adran A, a gall hwnna does dim rheidrwydd iddo fod yn naill un o'r unedau, ni methu darogan pa uned fydd hynny, a wedyn adran B, mae rhaid i chi ateb y cwestiwn. Oedd gyda chi fel y cystog na fel tai mlwyddyn 12, bod gyda chi 2 opsiwn yn adran A a 2 opsiwn yn adran B. Mae hwnna wedi mynd. So mae ôl adolygu yn hynod bwysig fan hyn. Mae llwyddiant polisi tramor Eisenhower wedi ddadlau gan haneswyr dros amser, gyda rhain dadlau roedd yn ddelio gyda rhyfel oer a wnaeth ef yr arlywydd mwyaf arwydd y cael a pholisi tramor. Dadleuai rhai haneswyr yn argyhoeddiadol roedd ei llwyddiant Eisenhower yn ei ymgyrch filwrol yng Ngogledd Affrica a D-Day yn yr Ail Ryfel Byd yn ogystal â ymdrechion i feithrin y perthynas agosach gyda'r Undeb Sofietaidd yn uwchgynhadledd Geneva yn arwydd y cael iawn. Fodd bynnag, serch yr ideoleg gwahaniaeth ar lywyddion yr UDA yn ystod y cyfnod 1890 a 1990, unwyd pob un yn ei credoau gwrthgominyddol ac uwcholeuodd y credoau hyn, gryfderau ac arweinyddiaeth mewn arlywyddion eraill. Nawr, fi'n darllen y cyflwyniad na, a fi ddim, mae gen i gyd-destun, oes. Fi ddim yn teimlo, fi'n teimlo bod narratif yn, a fi ddim yn gwybod beth mae'r disgybl yma'n meddwl. Ydyn nhw'n meddwl mae Eisenhower? Maen nhw'n dweud bod nhw'n meddwl bod Eisenhower yn arwydd cael. Maen nhw'n dweud bod rhai haneswyr yn dweud bod yn llwyddiannus, yn ei
benderfyniadau fe, ond fi bendant ddim yn gwybod ydy'r disgybl yma meddwl taw fe oedd yr arlywydd mwyaf arwyddocaol. Fi ddim really, mae'r cyd-destun yn eitha wishy-washy yn eitha dyma'r wybodaeth i fi'n cofio sy'n gysylltiedig gyda Eisenhower. Okay? So mwyn gwella hwn, beth sy'n ni'n licio yw bod nhw'n sôn am fwy o'r ochr polisi tramor o ran i benderfyniadau beth o sefyllfa cyn i Eisenhower etifeddu'r arlywyddiaeth, a eto fi eisiau gwybod yn glir, ydy'r disgybl yn meddwl ta Eisenhower oedd mwyaf arwyddocaol, neu ydy Medre Kennedy, neu Wilson, neu bod bynnag. Okay? So, fi ddim yn teimlo bod hwn yn gyflwyniad cryf ac yn sylfaen da i dreithawd. Mae na enghraifft arall fan hyn. Ai Cenhedlaeth Potsdam a Iolta oedd y trobwynt mwyaf ym mholisi tramor yr UDA rhwng 1930 ac 1950. Gwelwyd gyfnod y newid mawr yng nghyfnod yma o ran ymyrraeth yr UDA gyda'r gwledydd y byd. I'r UDA basio cyfres o ddeddfau niwtraliaeth yn y 30au mwyn osgoi'r aerof y byd, yn wir erbyn diwedd y rhyfel roedd rôl a pholisïau'r UDA yn gadarn gweithdrefnau a gwleidyddiaeth rhyngwladol. Cynnwyd yr UDA fewn i'r rhyfel yn 1941 gyda mysodiad Pearl Harbor ar y 7th o Rhagfyr. Fi'n teimlo, bod chi falle meddwl bod hwn yn eitha byr, fi'n teimlo mae gen i gyd-destun fan hyn. Mae'r disgybl yma wir yn dangos ôl adolygu ac wir yn dangos i fi bod nhw'n deall y cyfnod. Okay? Maen nhw'n sôn am y polisïau y deddfau niwtraliaeth yn y 30au, ond maen nhw'n sôn bod y cyfnod y 30au a'r 40au wedi tynnu yr UDA mewn i materion rhyngwladol. Beth sy'n licio gweld fan hyn, er mwyn gwella hyn, ydy bach mwy o ffocws ar y cwestiwn ac ateb y cwestiwn. So fi wedi ychwanegu'r rhan yma. Cynnwyd yr UDA fewn i'r rhyfel yn 1941 wedi ymysodiad Pearl Harbor, y 7th o Rhagfyr, ond nath arwain at y cynadleddau yn 45. So mae'n mwy o ffocws. Cyn hynny, dwi'n wir yn sôn am Potsdam a Iolta. Heb os, roedd y cynadleddau yma'n drobwynt anferthol wrth i'r UDA lliwio gwleidyddiaeth a materion rhyngwladol, ac yn bendant y trobwynt mwyaf yn y cyfnod. So nawr yn sydd bin, jyst trwy ychwanegu'r brawddeg a hanner yna. Okay, fi'n gwybod mae gan y disgybl yma cyd-destun cadarn iawn, a fi'n gwybod bod y disgybl yma meddwl, Potsdam a Iolta oedd y trobwynt mwyaf. Gret. Dyma be bys ni'n dadle ydy cyflwyniad cryf a llwyddiannus. Mae yna enghraifft arall fan hyn, pan oedd llwyddiannus oedd Llywodraethau'r Tuduriaid o ddelio â sialensau cymdeithasol ac economaidd oedd yn ei wynebu yn y cyfnod. Okay, so uned gwahanol. Yn ystod y cyfnod rhwng 1529 ac 1603, wynebodd Llywodraethau'r Tuduriaid nifer o sialensau cymdeithasol ac economaidd oedd yn aml yn arwain at wrthryfeloedd neu symud cymeriadau llwyddol o safleoedd dylanwadol. Gellir dadlau bod y llwyddiant y Llywodraethau wrth ymdrin â'r sialensau hyn wedi ymrywio dros y cyfnod. A dyna beth bys ni'n dweud eistedd ar y ffens. Eto, fi ddim yn gwybod beth mae'r disgybl yma meddwl. Dyw'r disgybl yma ddim wedi dechrau ateb y cwestiwn o gwbl, ac achos dyn nhw ddim wedi dweud dyma be fi'n meddwl, ai Edward, ai Harry, pwy oedd mwy o llwyddiannus yn arwain y Tuduriaid trwy'r heriau yma. Ac wedyn, dyma'r olaf fi'n mynd i rhannu gyda chi. Beth yw'r brif broblem sy'n gwynebu Harry'r seithfed pan mae'n dod yn frenin ac i ba raddau mewn llwyddiannus? Mae'r cwestiwn yma'n hirwyntog iawn, ond awn ni mlaen at yr cyflwyniad. Mi roedd nifer o broblemau, eto gwaith cyn ddisgybl yw hwn, mi roedd nifer o broblemau yn wynebu Harry'r seithfed wrth iddo ddod i'r orsedd a cheisio sefydlu llinach. O ganlyniad i gwrtaw o brawychus yn ystod rhyfel yr Oslynod a brwydr Boswydd, mi roedd pwysau arno i gynyddu incwm y goron a sicrhau dilystrwydd fel brenin. Yn syth, mae'r cwestiwn yn gofyn i ni am y problemau oedd yn gwynebu Harry'r seithfed. Yn syth, mae'r disgybl yma'n dangos i fi'n deall y cyd-destun, fi'n deall sut fath i feddu'r goron, i dwyn y goron, a beth oedd y heriau oedd yn ei wynebu. Hyn, credaf y brif broblem roedd yn rhaid i ddewynebu oedd y bygythiad wrth yr ymhonwyr, a roedd yn derbyn cefnogaeth gan ffigurau blaenllaw fel Margaret y Bwrgwyn a John de la Pole. Os oedd Harry'r seithfed am gychwyn llinach cadarn a dilys, roedd yn rhaid iddo ddymchwel unrhyw cyllwynion yn ei erbyn a sicrhau ffyddlond yn bonedd, a mi chredaf wnaeth hyn yn eithaf chwyddiannus, rwy'n ymateb yn gyflym ac ymddyn yn deg tuag ati wrth wynebwyr. Gan wneud argraff mi oedd yn brenin parchus a chymhedrol. Bys ni'n dweud bod hwn yn bach yn wafflu, fi'n gweld yn glir bod y disgwyl yn meddwl y prif problem Harry oedd nid sefydlu llinach, ond delio gyda'r ymhonwyr. A mae hwn yn enghraifft gret o rywun yn anghytuno gyda'r cwestiwn.
Wrth gwrs, mae croeso chi gytuno gyda'r cwestiwn, a mae croeso chi anghytuno. Chi ddim yn mynd i ennill fwy o farciau yn cytuno neu anghytuno, ond mae hwn yn enghraifft gret o'r disgybl yma yn mynd ymlaen i ddweud na, fi'n credu yr ymhonwyr oedd ei her mwyaf fe. A mae'n esbonio pam, a mae'n esbonio, os na bod e'n delio gyda'r ymhonwyr, doedd ddim modd iddo fe cychwyn llinach cadarn a dilys. So enghraifft da o rywun yn anghytuno gyda'r cwestiwn. Wrth gwrs, bydd rhaid mynd ymlaen i sôn am y llinach fel y mater dan sylw, ond maen nhw wedyn wedi dweud beth maen nhw'n meddwl sydd yn bwysig. Felly, dros y sesiynau yma, byddwn ni yn rhannu lot fawr o gyngor gyda chi. Bys ni'n dweud y cwestiynau mwy o trwm o ran gallu ennill marciau ydy'r cwestiynau traethawd sy'n ymddangos yn y 2 arholiad. A sy'n ni'n gorfod penderfynu'r 3 peth i gofio, mae'n llwythi o beth i gofio wrth gwrs, a ymarfer bydd yn helpu chi i sicrhau bod pethau yma yn naturiol yn eich gwaith chi. Ydy y cysyniad allweddol, mae hwnna mor bwysig. Mae hwnna'n stopio chi mynd lawr llwybr o narratif. So mae'r cysyniad allweddol yn holl bwysig. Ystyried tymor byr, tymor hir, y bwy mynd effeithio, so trio graddio yr cysyniad allweddol yna hefyd. Pwyso a mesur. So pwyso a mesur yn erbyn y mater dan sylw. Defnyddio'r mater dan sylw fel sylfaen y cwestiwn a cyfeirio nôl yn gyson. Fe na i ddangos enghreifftiau chi yn y sesiwn yma a dod i casged cryf. Wedi cefnogi'n dda ac yn cyd-fynd gyda'r cyflwyniad. So petawn ni on yn gallu dewis 3 peth chi gofio, dyma'r 3 peth mwyaf pwysig. Dyma lle newch chi ennill y mwyaf o farciau. Felly, bob blwyddyn, wedi mireinio hwn blwyddyn diwethaf, fi'n ymwybodol ond lot fawr o heriau dal yn bodoli blwyddyn diwethaf o ran cyfnodau clo a athrawon ac yn y blaen i ffwrdd o'r ysgol achos Covid. Os ych chi dal yn eich ail anodd i gael mynediad i band 4, ni wir ddim eisiau bod yn fecanyddol fan hyn, a chi yn rili cyfyngu ar eich gallu chi i gael mynediad i'r marciau uwch. Ond fi yn meddwl, os ych chi wir, os mae athro chi wir yn dweud, ti'n mynd agos at well i ddechrau ar sefyllfa eitha sylfaenol, eitha mecanyddol, ac adeiladu a trio tynnu ffwrdd o fod yn rhy-strwythuredig yn hytrach na bod chi ddim yn bwrw unrhyw beth o ran yr marciau a'r bandiau. Petawn ni yn rhoi cynllun ateb i chi, a dydw i ddim yn rhoi cynllun i ateb i fy nisgyblion ni, ond petawn nhw ddim gyda mynediad i band 4 eto, dyma sy'n ni yn argymell iddyn nhw wneud. O'r cwestiwn ydy, a'r gyfan Cuba cafodd y dylanwad mwyaf ar bolisi tramor yr UDA yn y 60au. Dy'r cwestiwn ddim yn gofyn i chi beth gath y dylanwad mwyaf ar bolisi tramor yr UDA yn y 60au, mae'n gofyn ai Cuba. So dyna ydy'r mater dan sylw, Cuba. Mae rhaid i chi siarad am Cuba trwy gydol y traethawd, achos dyna'r mater y sylw. A chi'n pwyso am mesur ffactorau eraill yn erbyn Cuba. Chi ddim yn sôn yn gyffredinol, yn fras ar newidiadau 60au, ar bolisi tramor, chi'n sôn am Cuba. A mae'n bwysig i ni fel athrawon drilio hwnna gyda chi. Y cyflwyniad. Roedd nifer y newidiadau yn ystod y 60au, cynadleddau, argyfyngau, Vietnam, ac yn y blaen, So chi'n sôn, chi'n bach gyd-destun, a chi'n meddwl yn glir taw, so falle fan hyn i ddweud Cuba oedd wedi cael y dylanwad mwyaf ar bolisi tramor yr UDA, achos nhw ddim wedi llwyd be bynnag reswm chi eisiau cyfynhau eich ateb. Wedyn mae rhaid i chi sôn am Cuba. Wel, oedd newid mawr am polisi tramor yr UDA yn y 60au, achos Cuba. Chi'n mynd ymlaen i esbonio beth ddigwyddodd yn Cuba, y frwydr rhwng pagynnau gwahanol yn y byd ac yn y blaen. Roedd hyn yn ddylanwadol iawn, pam ydw i'n defnyddio'r gair dylanwadol, yn nid pwysig neu effeithiol, achos dylanwadol ydy'r cysyniad allweddol. Dwi'n yn gofyn i chi ydy rhywbeth yn arwydd y cael, mae'n gofyn i chi beth o dylanwad hyn ar y pethau i ddod. A wedyn chi'n rhoi 2 reswm. Yn amlwg mae hwn yn fecanyddol iawn, ac yn simplistaidd iawn, ond dyma di sylfaen bydd ni'n disgwyl. Wedyn, ni mlaen i sôn am ffactor arall, so falle ni drafod Vietnam. Bod wedi dechrau cyn y 60au, oedd dal yn bwysig iawn yn ystod y 60au, gweld newid mawr yn polisi tramor yr UDA gyda'r rhyfel Vietnam, so falle chi'n ffocysu ar beth yn union ddigwyddodd yn y 60au. Roedd rhyfel Vietnam yn fwy neu llai dylanwadol ar gyfwng Cuba oherwydd. Os ych chi yn rhoi y brawddeg yna i fewn, chi yn pwyso a mesur yn erbyn y mater dan sylw. Ac wedyn, mae'n rhaid i raddau bod gyda chi mynediad at y bandiau uwch. Yn fecanyddol iawn, mae rhoi'r frawddeg yma i fewn yn rhoi mynediad i chi at y bandiau uwch.
Roedd rhyfel Fietnam yn fwy dylanwadol neu'n llai dylanwadol na Cuba oherwydd roedd rhyfel Fietnam yn fwy yn llai dylanwadol na'r gyfan Cuba oherwydd. Yn syml iawn. Unwaith eto, dyma'r ffactor arall. Gwelwyd newid mawr ym polisi tramor yr UDA, bla bla bla, Kennedy, cynadleddau ac yn y blaen ac yn y blaen. Roedd Berlin yn fwy neu roedd Berlin yn llai dylanwadol na'r gyfan Cuba oherwydd. Hefyd roedd Berlin yn fwy neu'n llai dylanwadol na'r gyfan Cuba oherwydd. Eto, chi'n pwyso mesur yn erbyn mater dan sylw. Fyswn ni'n disgwyl gweld 3 neu 4 ffactor arall mwyn cael ateb cyflawn yn enwedig y mynediad i band 5. Ond dyma sylfaen da. Ac wedyn casgliad cryf, bos ac oni bai, mae'n glir, yr fath yr mynegu barn yma yn academaidd, dyna bydd ni'n disgwyl gweld. So, enghraifft i chi. Mae hwn ddim yn enghraifft Americanaidd, fi'n gwybod bod yna'n helydd ohonych chi'n dysgu am yr canrif Americanwyr, ond mae gen i enghraifft canrif Americanwyr i rhan helydd ohonych chi. So, jyst dangos i chi fan hyn, dylse bod chi o'r darllen unrhyw baragraff ar ben ei hun yn gallu gweithio mas beth yw'r cwestiwn. Os ych chi'n methu gweithio mas beth yw'r cwestiwn, dych chi ddim yn pwyso mesur yn erbyn y mater dan sylw a chi ddim yn gwerthuso cysyniad allweddol yn ddigonol. Felly, triwch gweithio mas beth yw'r cwestiwn fan hyn, iawn. Cododd y pendifigion yn erbyn Harris Seithfed yn y pen draw ac mae hyn i weld yng nghysylltiad Arglwydd Stanley a chynllwyn Warbeck. Roedd y cynllwyn hon yn sialens fawr i Harris Seithfed oherwydd roedd yn anodd profi nad oedd Warbeck yr hwn ei roedd yn honni ei fod, a pharhaodd y cynllwyn am 8 mlynedd. Mae hyn yn ei hun yn dangos sut roedd yn sialens fawr i Harris Seithfed oherwydd ni chafodd ei dileu yn hawdd nac yn gyflym. Bodd bynnag, a dyma'r frawddeg fi wir yn hoffi fan hyn, bodd bynnag gellir dadlau nad oedd cynllwynion yr ymhonwyr yn sialens mor fawr i Harry a bygythiad y pendifigion. Oherwydd, roedd dim llawer o gyfnogaeth i'r ymhonwyr yn Lloegr, dim ond yn yr ardaloedd ymylon. Roedd y pendifigion yn bwerus ac yn ennill cefnogaeth y Saeson yn eu hardaloedd lleol. Bodd bynnag, pwyllwyr yn unig oedd yr ymhonwyr ac nid gwirionedd rhwywaid, felly doedd ddim hawl cyfreithiol ganddyn nhw i'r orsedd. Bod cefnogaeth rhyngwladol eang i'r ymhonwyr yn Alban, Iwerddon, Bwrgwyn a'r Iseldiroedd Bwrgwyn, roedd Harry y Seithfed yn ddiplomydd gwych ac yn llwyddodd i oresgyn y sialens hon drwy lunio cytundebau gyda Ffrainc a sicrhau pensiwn Ffrenig. Brawddeg gret arall fan hyn, felly bod yr ymhonwyr yn sialens i Harry, nid oedd mor arwydd y cael a bygythiad a pendifigion. So chi yn glir fan hyn yn gallu dweud, mae'r cwestiwn y mater dan sylw ydy'r ymhonwyr a mae'r disgybl yma, mae hi'n pwyso mesur yn erbyn yr ymhonwyr a mae hi wedi dod i'r casgliad yr pendifigion oedd y bygythiad mwyaf i Harry ta'r mater dan sylw i'r ymhonwyr. Mae'n glir iawn o'r ateb yma beth oedd y cwestiwn. Roi go bach i chi fan hyn. Fi wedi rhoi'r cwestiwn mewn fan hyn. So'r cwestiwn ydy, y prif reswm dros welliannau mywydau Americanwyr Africanaidd yn y cyfnod 1890 i 1990 oedd y gweithredoedd y Llywodraeth Federal. Trafodwch. So nid cyflwyniad yw hwn, rhan o gorff y treithag. Fodd bynnag ar lawer cyfrif, os na fyddai Dubois wedi sefydlu'r NAACP yn 1919 ac os na fyddai King wedi sefydlu'r SCLC, ni fyddai llawer o'r deddfau hyn wedi cael eu cyflwyno. Gellir dadlau mewn dyfalbarhad protestiadau a gwrthustiadau gwnaeth arwain y Llywodraeth Federal i gyflwyno'r deddfau hyn. Mae hyn yn awgrymu mai sefydliadau D ac nid y Llywodraeth Federal yw'r prif reswm. So dyma yn wych y disgybl yma yn pwyso mesur. Mae hyn yn awgrymu mai sefydliadau D ac nid y Llywodraeth Federal yw'r prif reswm dros welliannau y mywydau Americanwyr Africanaidd. Enghraifft, oherwydd boicot y bysiau ym Montgomery yn 1956 daeth arwahanu ben ar fysiau Montgomery. Ac nad yw'r gwrthustiad hwn yn llwyddiannus iawn i raddau gan iddo gymryd blwyddyn a gwelwyd unrhyw newidiadau ar bysiau wedi darwahanu yn Montgomery, roedd y boicot hwn wedi gosod cywair ar gyfer gweddill y mudiad hawliau sifil. Mae hyn yn llwyddiant mawr. Roedd y boicot hefyd wedi rhoi llwyfan i King ac mae gwrthustiadau fel Greensboro yn 1960 eisteddodd y gwrthystwyr a gwrthodd symud yn dangos nad y Llywodraeth Federal yw'r unig reswm dros welliannau y mywydau pobl ddi oherwydd arweinydd at gwrthustiadau a ddadwahanu pob counter yn siopau Woolworth ac fod hyn wedi cymryd blwyddyn i ddigwydd, mae dal i fod yn arwydd y cael. Mae'n pwyso a mesur. Meddyliwch amdano fo fel pleth
cledd clet gwallt. Okay? Chi'n pwyso a mesur y ffactorau yma i fewn. Ond un o'r strands yna, allan o'r 3 pan chi'n mynd ati i wneud plat, ydy y mater donsylw. Mae rhaid i chi fynd nôl at y mater donsylw o hyd. A mae'r disgybl yn wneud hyn, yn ei gwmws be fi wedi gofyn i chi wneud gyda'r cynllun yma, ond mae'n wneud yn holistaidd iawn ac yn naturiol iawn ac yn academaidd iawn. A mae hynny yn wych i weld. Enghraifft arall sydd gen i fan hyn, nawr te, nes I sôn i chi ar ddechrau'r sesiwn, mae yna rai ddisgyblion, sa'n gwybod os maen nhw'n mynd i panic neu maen nhw'n meddwl bod nhw'n gyfrwys iawn, mae yna rai disgyblion yn licio newid y cwestiwn. Chi'n meddwl, mae'n deall fel bod chi'n newid y cwestiwn. Maen nhw'n arall o'r cwestiwn, ond yn wahanol, ac wedyn maen nhw'n mynd mlaen i ateb y cwestiwn hynny. A mae'n digwydd bob un blwyddyn. Bob un blwyddyn, falle panic sy'r holiad, neu diffyg adolygu, mae'n digwydd bob un blwyddyn. Ac yn anffodus, gan bod chi ddim yn ateb y cwestiwn, chi ddim yn cael mynediad i'r bandiau uwch. So, yna rhoi enghraifft I chi. So, mae'r cwestiwn yn gofyn, Kennedy oedd yr arlywydd a lwyddodd orau I gwrdd â'r sialensau'r rhyfel oer yn y cyfnod 1945 I 1989. Trafodwch. Grêt. Mae cwestiwn yn gofyn I chi, Kennedy oedd yr arlywydd orau. Nid pwy oedd yr arlywydd orau, ond Kennedy. So mae y disgybl yma yn mynd mlaen, a gallwch chi weld beth mae'r disgybl yn mynd mlaen I wneud. Na I weld os chi'n trio gweithio mas. I raddau helaeth, Nixon oedd y mwyaf llwyddiannus wrth wynebu. So dyma, ar ôl y cyflwyniad, dyma ydy'r cyflwyniad, sori. I raddau helaeth, Nixon oedd y mwyaf llwyddiannus wrth wynebu sialensau'r rhyfel oer o gymharu â Kennedy a Truman. Iawn? Dyw Truman ddim yn... Mae Truman wedi cael ei sillafu'n anghywir gan y disgybl, ond dyw Truman ddim yn y cwestiwn. Gan fod Nixon wedi addo dod y rhyfel Vietnam I ben a daeth hwnnw I ben yn 1975. Y diwedd rhyfel Vietnam yn arwyddocaol iawn gan ei bod wedi costi 30 biliwn o flwyddyn I UDA ac arweiniodd at detente yn y 70au. Hont, falle yn y 70au. Mae hwnna'n ffordd gwell o ynganu fe. O ystyried hyn, Nixon oedd y mwyaf llwyddiannus wrth wynebu sialensau gan fod detont yn dilyn, sori os chi'n astudio lefel Ffrangeg, bod hwnna'n hollol anghywir, wedi dilyn ar ddiwedd y rhyfel, felly roedd newid enfawr yn y berthynas rhwng yr UDA a'r Undeb Sofietaidd. Roedd cynnydd mewn masnach rhwng y ddau bŵer wedi gwnaeth cytundeb Helsinki yn 1975 yn helpu bobl yr UDA a yr Undeb Sofietaidd I gael mwy o hyder a gwell dealltwriaeth ei gilydd. Mae hyn yn llawer mwy llwyddiannus nag unrhyw ymgais Kennedy yn ystod y rhyfel oer. Ymhellach roedd cytundeb Salt 1 roedd 1972 yn sialens llwyddiannus arall a gafodd ei ddatrys gan Nixon. Roedd y ffaith bod Salt 1 wedi gwneud I ddau bŵer osgoi gwrthdaro milwrol i'r gradd roedd yn bosib yn gam mawr ymlaen tuag at detont a diwedd y rhyfel oer. Felly gallai dadlau bod Nixon yn fwy llwyddiannus wrth wynebu sialensau oer na Kennedy a Truman. Dyw hwn ddim yn dangos fi, dyw'r disgybl yma ddim wedi sôn unrhyw beth mae Kennedy wedi wneud. Okay? So mae'n dangos I fi, be fi'n dyfalu sydd wedi digwydd fan hyn, yw dy'r disgybl ddim wedi adolygu Kennedy o gwbl, a maen nhw wedi meddwl, na I just sôn am Nixon, na I just gweud loads o beth am Nixon, a symud ymlaen I Carter, na I bwyso mesur yn erbyn Kennedy, achos na I hwpa enw Kennedy mewn cwbl o weithiau, a bydd popeth yn ffain. Ond dyw'r disgybl yma ddim wedi dangos fi bod nhw'n deall yr heriau oedd Kennedy'n gwynebu. Dwi'n wedi sôn am unrhyw beth sydd wedi digwydd yng nghyfnod Kennedy o ran y rhyfel oer. Ac felly, maen nhw wedi newid y cwestiwn. Maen nhw'n cymharu, neu maen nhw'n pwyso mesur Nixon yn erbyn Kennedy a Truman. Dyw Truman ddim yn y cwestiwn. Okay? So, falle bod y disgybl yma meddwl bod nhw'n fod yn gyfrwys iawn ac yn glyfar iawn I raddau maen nhw, ond os ni'n edrych ar yr ochr ennill marciau ac ymunedig i'r bandiau, dyw nhw ddim. Maen nhw wedyn yr ail baragraff yn mynd ymlaen I ddweud, o'i gymharu â Carter, eto dyw Carter ddim yn y cwestiwn. Gellir dadlau mae Kennedy oedd y mwyaf llwyddiannus wrth wynebu sialensau'r rhyfel oer oherwydd ni wnaeth Carter lawer iawn. Cafodd cytundeb Salt 2 yn 1979 ei feirniadu'n hallt gan arweinwyr Salt 2 gan arweinwyr yr adain dde oherwydd yr ydyn nhw'n ystyried fel ffordd i'r Undeb Sofietaidd ddal I fyny arfau a grym yr UDA. Roedd Salt 2 yn llwyddo I osod cyfyngiadau tebyg ac o gylyniad gwnaeth I gwrthod yn 1980. Roedd Kennedy'n fwy llwyddiannus wrth wynebu ei sialensau yn y Carter. Unwaith eto, mae'n sôn am Carter dwy yw. So, yn ffordd rili sylfaen, os chi'n sgimio, ond maen nhw yn pwyso mesur yn erbyn y mater sylw yn gyson iawn. Ond eto, jyst dim byd wedi cael ei ddweud am beth nath Kennedy yng nghyd-destun y rhyfel oer, dim byd. A
mae jyst yn hopo enw Kennedy i fewn. So dyma enghraifft o rhywun sy'n fi'n meddwl sy'n wedi adolygu a sy'n deall eu stwff nhw yn bendant, ond sydd ddim wedi adolygu'n ddigonol, ac yn anffodus mae cwestiwn wedi codi lle maen nhw ddim wedi adolygu Kennedy yn ddigonol a gallu trafod e o gwbl. Unwaith eto, jyst yn byd mae Kennedy wedi wneud wedi cael ei drafod fan hyn o gwbl. Felly, nes i rannu hwn gyda chi y sesiwn diwetha. Y drafodaeth ges i gyda rhai o fy nisgyblion chweched i oedd maen nhw'n dangos, rhai ohonyn nhw'n dangos eu nodiadau adolygu. Lot ohonyn nhw wedi gweld chwefrol fel cyfnod rili da i ddechrau adolygu. A maen nhw'n mapio meddwl, a maen nhw'n nodiadau, a maen nhw'n mapio meddwl. A yn bendant, mae angen i chi wneud siŵr bod eich nodiadau chi'n gyflawn. Mae hwnna yn bwysig iawn. Ond pan ni'n mynd ati adolygu, ffordd da o adolygu ydy rhoi'r nodiadau ar graddfa fel hyn. Dyma dy fi enghraifft cyfoes i chi. A'i penderfyniad y Llywodraeth i barhau adael dinasyddion Prydain i deithio mewn ac allan o'r wlad oedd methiant mwyaf Boris Johnson yn ystod Covid. Okay? Ac yn hytrach na roi nodiadau o ran PPE, Ion gath gymysgu negeseuon gymysglyd, Dominic Cummings. Yn lle jyst wneud nodiadau, ni'n map meddwl gyda reina. Mae'n well i blotio nhw ar graddfa fel hyn. Wel, y partio, oedd hwnna'n fethiant enfawr, nath adael y cyhoedd i lawr. Dominic Cummings, ychydig o fethiant, achos Cummings oedd yn cael ei feirniadu yn y cyfnod nid Boris Johnson, mae hwnna wedi newid yn gyfan gwbl. Methiant oedd y PP. So chi'n rhoi hwnna ar y graddfa i ddechrau. So yn hytrach na bod chi'n sgwennu mas y nodiadau, bod chi'n plotio fe ar y graddfeydd, a mae hwnna lot yn fwy llwyddiannus, yn ffordd lot yn well o adolygu, achos mae'n cadw eich ffocws chi i ffwrdd o'r narratif ac i ffwrdd o, dyma popeth i fi'n gwybod am Boris Johnson yn y cyfnod Covid, i ateb y cwestiwn, sef cysyniad allweddol. Si roi enghreifftiau fel hyn i chi y sesiwn diwetha, plotio hyn ar y graddfa. A dyma fi'n meddwl ydy'r man cychwyn da. Wrth gwrs, newch yn siŵr bod gyda chi ddim gapiau mawr yn eich gwaith chi, ond dyma'r fath o adolygu sy'n ni'n licio gweld. Nawr, mae gen i fan hyn falle dogfen eitha defnyddiol i chi, mae croeso chi wasgu screenshot, neu os ych chi yn edrych ar hyn ac yn gallu cael mynediad at y cyflwyniad ei hun, mae hwn yn beth da i chi allu ddefnyddio. Dyma di dechreuadau o brawddegau dadansoddawl. Nawr, wrth gwrs, ni ddim yn rhoi dechreuadau brawddegau i chi ym mlwyddyn 20, ond ni angen hefyd hyfforddi chi i feddwl yn werthuson. A beth sy'n ni'n argymell i chi, tro nesaf yma eich athro chi'n rhoi traethawd i chi, sy'n siŵr fod yn fuan iawn. Ar graffwch hwn, sgwennwch hwn lawr, a newch yn siŵr bod chi'n rhoi hwn mewn i'r traethawd. Defnyddiwch y dechreuadau brawddegau yma. Ac yn syth byn, fyddwch chi'n dechrau gwerthuso yn syth yn hytrach na roi narratif. A mwy attempt yn debygol iawn, fe fydd eich gradd chi'n gwella. Yn wahanol i pwysau mesur, mae'n deg i ddweud chi'n mynegu bar mewn ffordd academaidd. Rhaid ystyried effaith, wrth ystyried dylanwad, wrth gwrs rhaid cofio, yn bendant gwely'r canlyniadau hir tymor byr. Yn bwysig iawn oherwydd, gwelwyd newidiadau mawr neu ar raddfa bach, gwelwyd effeithio am flynyddoedd maith, roedd hebos yn drobwynt, roedd dylanwad yn enfawr ar bolisïau penderfyniadau, a gellir dadlau bod hyn wedi effeithio yn sylweddol ar yr un yn frawddegau dadansoddol. Wrth gwrs, mae'n gymaint yn fwy allwch chi i drafod, a croeso chi rannu nhw gyda'ch ffrindiau chi, ond rhowch hwn drws nesaf i'ch traethawd chi, tro nesaf chi'n sgwennu traethawd, triwch defnyddio rein yn eich traethodau. Bydd e wir o fydd i chi, fi'n addo. Nes i roi eich top 3 i chi gyda, ond dyma beth sydd angen i chi wneud. Mae angen i chi sôn am y cysyniad allweddol. Dyma beth sy'r wefan cyfach yr ymateb sy'n canolbwyntio yn llawn ar union gysyniad allweddol, y cwestiwn ac ysodrwydd, yn ymdrin â holl gofnod dan sylw. Mae cynnig trafodaeth glir ar gyhoeddiadol am y prif ddyddiadau ac yn llunio barn wedi chyfiawnu mewn methodau eglur a gwbl gydlynol. Yn syml iawn ydy y pwyntiau bwled yma. Cysyniad allweddol, grafio'r cysyniad allweddol. Cyfnod hanesyddol, os yn bosib o'r holl gyfnod, a mae hynny'n bwysig iawn yn adran B. Mynegu barn yn academaidd. So, ar gyhoeddiadol, chi angen, os mae'r cwestiwn yn gofyn i chi, yn feddwl am y cwestiwn, os mae'r cwestiwn yn gofyn i chi, y brif reswm dros felliannau mywydau Americanwyr Africanau oedd gweithredoedd y Llywodraeth Federal. Os y fi'n eistedd cyn darllen traethawd na, meddwl na,
nid dyna'r brif reswm. Ond ar ôl darllen eich traethawd, chi'n meddwl, fi wir yn gallu gweld sef Llywodraeth Federal oedd y brif reswm nath bywydau Americanwyr Africanaidd newid. Chi'n argyhoeddiadol, chi'n mynegu barn mewn ffordd academaidd, a dyna beth ni'n chwilio am. Ni ddim eisiau ateb sy'n dweud, oedd hwn yn bwysig, ond oedd hwn hefyd yn bwysig. Ni eisiau ateb sy'n argyhoeddiadol, dyna oedd y brif reswm. Cefnogi gyda ffeithiau a cyd-destun hanesyddol, dyna lle mae ôl adolygu yn amlwg. Cyflawn o'r cychwyn, bod chi'n dweud sut chi'n meddwl ta Pearl Harbor oedd trobwynt mwyaf bod hwnna'n rhedeg gydol y traethawd, bod e ddim yn paragraff 1, paragraff 2, paragraff 3, bod e gyd yn gyflawn. Barn gytbwys, peidiwch gwmpo mewn i'r trap o hanner yr ateb yn sôn am y mater dan sylw a hanner yr ateb yn sôn am bethau eraill. Tygau o hwnna. Mae angen ei siŵr bod e'n ateb gytbwys, ond ddim yn ateb hafal. Y traethawd dansoddol, nid traethawd gyda narratif. A beth sy'n angen i chi ysgoi? Mae angen i chi ysgoi rhestru neu alw i gof ymrediad y ffactorau, digwyddiadau neu ddatblygiadau cysylltiedig. Mae blwyddyn 9 yn gallu gwneud hynny. Os ydw i eisiau gwybod popeth am canrif yr Americanwyr fe allai agor llyfr, fi eisiau gwybod beth i chi'n meddwl. Ond bwysig iawn, dyna'r sgil i chi'n cael eich asesu arni. Ateb strwythuredig iawn, rhwystrydd allu'r ymgeisydd i gallu resymu. Ni ddim moyn ateb mecanydau. Fi wedi rhannu'r cynllun gyda chi, ond fi ddim eisiau chi i sticio at hynny. Mae hynny'n sylfaen i chi, mae'n bwysig i cofio. 2 hanner traethawd o blaid ac yn erbyn, eto ni ddim eisiau hwnna. Cyfres o is-farnau am ddigwyddiadau, datblygiadau neu ffactorau sy'n gysylltiedig ar cysyniad allweddol, ymdriniaeth rhannol neu gyfyngedig, so bod chi ddim yn sôn am yr holl beth, neu bod chi ddim yn dod mewn â digon o ffactorau. Mae gen i fan hyn, fi wedi rhannu'r bandiau, fi'n ymwybodol iawn o amser, so peidiwch â phoeni, fi ddim yn mynd i restro trwy hwn, os nag ai amser i drafod hwn yn y sesiwn yma, fe na i'n bendant ail ymweld. Gan bod ni wedi dechrau rhyw funud ei ddwy yn hwyrach, na i wneud siŵr bod gyda chi 3/4 awr. So dwi wedi rannu band 5 mewn i 2 rhan. Fi wedi rannu band 5 plus ni'n galw fe a band 5. A fi'n hapus iawn i rannu'r ddogfen cyfan yma gyda chi. Ar chwith, fan hyn, sori, mae beth sy'n dod o cybath. A yn y canol fi wedi rhoi yn ngeiriau fy hun, geiriau fi'n meddwl byddwch chi'n deall. Gyda mwyn cael mynediad i band 5 plus sy'n ateb arbennig o dda, mae rhaid i chi ddefnyddio gwybodaeth a ffeithiau hanesyddol cywir. Mae rhaid i chi cynnig ffeithiau, dyddiadau ac ystadegau hanesyddol cywir. So pam dwi'n marcio gwaith yn ysgyblo ni, yn syml iawn, fi jyst yn uwcholeuo beth maen nhw wedi wneud. Ac os mae'n geirian, fi fel arfer yn dechrau ar band 4, os fi'n gweld maen nhw'n gwneud popeth, fi'n mynd lan i band 5. Ac os maen nhw'n gwneud popeth yn band 5, wedyn o bosib bys ni'n gallu mynd lan i band 6. Ond falle os maen nhw ond yn 1 neu 2 peth o band 6, maen nhw dal yn band 5, ond wedi tuag at yr top band 5. So'r best fit yna, ni'n galw fe yn yr cyfarfodydd. Rwy'n graddio cysyniad llwyddo trwy gydol y traethawd gyda ystyried goblygiadau sawl persbectif, hir dymor, faint o bobl beth sy'n cael ei effeithio ac yn y blaen. Dod i gasgliad clir iawn wedi gefnogi trwy gydol y traethawd. Mae hynny yn bwysig iawn. Mae'n dweud yn y geiriau cybac bod angen i chi ddod i gasgliad. Plethu'r cysyniad allweddol yn anturion i bob agwedd y traethawd, eto os mae'n fecanyddol, bydd ddim gyda chi mynediad at band 5. Graddi'r cysyniad allweddol i ysgoi yn gyson mwyn gwerthuso gwerth a goblygiadau'r cwestiwn. Traethawd sy'n gytbwys am rhan fwyaf y cyd-berthnasau rhwng ffactorau allweddol gan pwysau mesur 4 ffactor arall yn erbyn y mater dan sylw. Trafod holl cyfnod amser a sodwyd yn y cwestiwn. Traethawd sy'n darllen yn dda, so dyna ydy'ch sgil chi o sgwennu traethawd. Mae ymarfer yn helpu hyn. Mae gofyn, os chi'n gweld bod rhywun yn gyson yn bwrw band 5, gofynnwch i weld eu gwaith nhw. Gofynnwch, Bob, wyt ti'n meindio bod fi'n darllen dy waith ti? Sgwennwch nodiadau, beth sy'n wahanol ynglyn â'r ffordd maen nhw'n ymdrin ar mater dan sylw a'r cysyniad allweddol a chi. Bendadwch trwy eich traethodau chi cyn roi mewn at athro, yn enwedig os chi ddim yn neud dan y mod arholiad, ewch trwyddi a uwcholeuwch bob tro chi wedi sôn am y cysyniad allweddol a bob tro chi wedi sôn am y mater dan sylw. Os mae ond yn ymddangos, y lliwiau ond yn ymddangos ar y top ac ar y gwaelod, does dim gyda chi traethawd cyflawn. Ac ôl paratoi mwyn cynllunio traethawd sy'n mynegu barn yn glir ac yn dod i gasgliad pendant.
Felly, dechrau y sesiwn nesaf, na i fynd drosto gyda chi beth sydd angen arnoch chi gael mynediad i band 4 a top y band 4. Band 4 sydd gyda, sy'n rhoi'r mynediad yna i chi i gael graddau safonol, beth ni'n dweud. Okay? Ni moyn yn amlwg herio'n gilydd, mae pawb yn gwybod beth yw eu targed nhw ac yn y blaen, ond newn ni drosto band 4 mewn mwy o fanylder, a byddai'n dangos i chi, os chi ddim yn gwneud hyn o'r llall, dyna pa ma'ch athrawon chi roi marciau is i chi. Nid achos bod nhw'n gas, neu eisiau rhoi gradd isel i chi, achos bod ddim gyda chi mynediad at band 4. Byddai'n rhannu hwnna gyda chi mewn manylder yn y sesiynau ddod. Fi'n cymryd bod ddim cwestiynau, ond neu aros ychydig funudau, ac os na, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno. Diolch i chi am wrando, a gobeithio bod heddiw wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Bydd sesiwn wythnos nesaf yn canolbwyntio ar, sesiwn nesaf, ar ddydd Llun, mae Cybac yn rhyddhau mwy o wybodaeth am yr orliadau. Os mae yna wybodaeth perthnasol, byddwn ni bendant yn trafod hwnna yn y sesiwn, a byddwn ni bendant, ar ben y bethau eraill ni'n trafod, byddwn ni bendant yn mynd dros band 4. Gobeithio welwn ni chi bryd hynny. Diolch yn fawr.